Ya defende el oficina del City Disaster Risk Reduction Management Office que depende pa siyempre na local PAGASA forecast o advisory del National Office del National Disaster Risk Reduction Management Council, LDI la mga advisory na tal suspension del mga klase como na siyudad de Zamboanga. Asigun ko ng hepe del City Disaster Risk Reduction Management Office del siyudad, Dr. Elmira Apolinario, abiso lang para alerta con el Barangay Disaster Risk Reduction Management Office, elya ase sila pa sa Indenantes aga para vigila con el mga residentes con el posible overflow del mga agua na Kantoy Rio. Hindi inkluhido aquí el suspension del klase. Tiene asigun bastante cualificación para el mismo si Dream O puede declarar no hay clase si en tal caso malo el tiempo. Base na artículo desde el Department of Education website, automatic canceled el mga klase na mga eskwela del preschool y kindergarten, del público y privado, si declarado signal number 1 el afectado lugar. El signal number 1, el condition del tiempo, si el viento o fuerza del mal tiempo ta alcanza na 30 para 60 kilometro cada hora. Si signal number 2 también, no hay clase para público y privado preschool, kindergarten, elementary y high school, incluido el senior high school. El signal number 2, si el viento tasubi na 60 para 100 kilometro cada hora el tiempo. Pero si signal number 3, automático no hay clase na todo level, donde el signal number 3 tiene fuerza de 100 para 185 kilometro cada hora. Pero taabla el DepEd, sinuway mga abiso el PAGASA acerca del storm signal warning. Si puerte el local thunderstorms, tiene poder el local government unit con el cancelación o suspension del mga klase antes man alas 4:30 del madrugada o antes man alas 11 del aga. Asigun na DepEd Order number 43 del implementation del Executive Order number 66, tiene poder el mga mayores del mga estudyante para sila hindi manda entra eskwela di ilang mga anak, sisinti sila peligroso para con el mga estudyante anda na klase. Este día el entero ciudad de Zamboanga y experiencia con este fuerte ulan que epekto del habagat que ta hace mas mapuersa el tifón Ferdy que ta afecta con el Luzon este tiempo. No hay también asigun niya puede mirar razón el gobierno local para declarar con el suspensión del clase este día. Albert Luna, Dateline Zamboanga.